kubw'ibirori zatashe umuryango kwa Gasegeri n'umuryango kwa Kazika. Sema haleluya. Muvuge ngo haleluya. Bamwe tuvuye mu bihugu bitandukanye, nta yindi mpamvu yatuze ni ukugira ngo ikimana yakoze tuyisabire tukubera ko tuyikoze. Baciye bugufi, baciye Imana kubera ikindi Imana yakoze. Sema haleluya. Ko turabibona bamwe barashaje ariko aho wicaye imitima irahamya neza ko uneze. Haleluya. Kandi turi gusenga kubera ko tubitegereje. Tuzi impamvu yamutindije ariko kandi ko turabona Imana yabikoze. Sema haleluya. Rasa yihuse n'amahoro nanone niyitonda ntacyo bitwaye ko turareba Imana.